Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианон цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Йӕ сырӕзтӕй рацыдысты 5 азы, дыккаг скъола нысан кӕны юбилей. Азы дӕргъы сӕ бакӕнгӕ куыст, цы фарстытыл ма ӕрдзырдта мидхъуыддӕгты министр пресс-конференцийы рӕстӕджы. Ахуырады министрады гранттӕ. Ахуыргӕндты куыстытӕн аргъ ӕрцыд конференцийы рӕстӕджы. Стӕй 5 азы дӕргъы скъола каст фесты бирӕ зындгонд ӕмбӕстӕгтӕ. Бирӕ бӕрзонд квалификацигонд ахуыргӕнджытӕ сӕхи снывонд кодтой аккаг рӕзгӕ фӕлтӕр схъомыл кӕныны хъуыддагӕн. Абон дыккаг астӕуккаг скъола нысан кӕны цытджын юбилейон бӕрӕгбон. Йӕ сырӕзтӕй рацыдысты 5 азы. Уый цытӕн уагъд цӕуынц алыгъуызон цытджын ӕмӕ хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ. Скъолайы коллективӕн арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла дӕр. Бӕрӕгбонон мадзалмӕ ӕрбацыдысты алы азты рауагъдонтӕ, хицауады уӕнгтӕ. Горӕты дыккӕгӕм скъола каст фесты бирӕ зындгонд спортсментӕ, артисттӕ, актертӕ, политиктӕ ӕмӕ сӕ сӕрыстыр у Хуссар Ирыстон. Ахуырадон уагдоны арӕзт ӕрцыд ӕппӕт уавӕртӕ, ис нӕм бӕрзонд квалификацигонд ахуыргӕнджытӕ, банысан кодта йӕ раныхасы скъолайы директор Ольга Михаилиди. Дорогие гости, учителя, учителя, которые сегодняшний коллектив, учителя, которые сегодня пришли, но их уже нет на уроках, но они в наших сердцах. Я хочу всех нас с вами поздравить. Ну, очень волновалась в преддверии сегодняшнего дня и много в голове прокручивала того, что бы хотелось сказать, учитывая, что, к сожалению, размеры зала не могут вместить всех выпускников второй школы. Для нас нужен стадион. Скъолайы юбилейы цытӕн ахуыргӕнджытӕн, ахуыргӕнинӕгтӕн скъолайы рауагъдонтӕн арфӕ ракодта хицауады сӕрдар Пухаты Эрик. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, скъолайы нырӕй фӕстӕмӕ дӕр кӕй уыдзӕн нӕ зӕрдӕтӕ нын сӕ ӕнтыстытӕ чи рухс кӕна, бирӕ ахӕм ахуыргӕнинӕгтӕ. Я бы хотел поздравить всех вас с этим великолепным праздником. Это действительно праздник. Поздравить детишек, которые имеют честь сегодня учиться в этой школе. Поздравить ветеранов, педагогов, которые работали долгое время во второй гвардейской школе. И поздравить молодежь, которая сегодня там работает. Вы должны высоко нести честь второй гвардейской школы. Поэтому примите мои поздравления. Ахуыргӕнӕджы куыстӕн йӕ цард чи снывонд кодта, уыдон сты кады аккаг. Скъолайы ахуыргӕнджытӕй иу къордӕн абон лӕвӕрд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕджы ном. Ахуырады министр Гасситы Натали йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, дыккӕгӕм гвардион скъола алы хатт дӕр сӕрыстыр уыд йӕ рауагъдонтӕй. Ныр дӕр сӕ бирӕтӕ ахуырмӕ бацыдысты Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм ӕмӕ сын ис ӕнтыстытӕ. Я не заканчивала вторую школу, не училась, но так или иначе, на самом деле мы все сопричастны школой номер 2. Папа мой учился определенное время в школе, дядя мой закончил вторую школу. И я думаю, что она для меня такая же родная, как для всех выпускников школы номер 2. Бӕрӕгбонон мадзалы ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмдзӕвгӕтӕ бакастысты се скъоламӕ уарзондзинадыл. Ӕрымысыдысты астӕуккаг ахуырадон уагдоны историйы ахсджиагдӕр цаутӕ. Скъолайы хореографион коллектив Майя Четионы къухдариуӕгадӕй уазджыты зӕрдӕтӕ барухс кодта ирд концертон программӕ. Базарты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Фидар удыхъӕд быхсын адӕммӕ стыр ӕнтыстытӕ сӕ зын, фӕлӕ арфиаг куысты. Ахӕм фӕндиӕгтӕ ахуырады министр Гасситы Натали загъта дыккаг скъолайы ахуыргӕнджытӕн. Уыдонӕн сӕ иу къорд абон хорзӕхджын ӕрцыдысты ведомствӕйон хорзӕхтӕй. Церемони уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Сӕ коллегӕтӕн арфӕ ракӕнын ӕмӕ сӕ схорзӕхджын кӕнын. Уый нысанӕн абон ахуырад ӕмӕ зонады министрадмӕ хуынд ӕрцыдысты горӕты дыккӕгӕм скъолайы къорд ахуыргӕнӕджы. Майдантӕ ӕмӕ кады грамотатӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты аст ахуыргӕнӕджы. Дорогие коллеги, разрешите мне поздравить вас с юбилеем вашего альма-матер второй школы. 85 лет – это немалый срок. Конечно, пожелать вам успехов в вашей дальнейшей нелегкой деятельности в воспитании нашего подрастающего поколения. Ахуырад ӕмӕ зонады министр Гасситы Натали ахуыргӕнджытимӕ ныхасгӕнгӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕрыстыр у хистӕр кары ахуыргӕнджытӕй. Уыдон скъолаты ахуырӕн цы бындуртӕ ӕрывӕрдтой ӕмӕ сывӕллӕттӕм цы фӕлтӕрддзинад адӕттой, уыдон фӕрцы абон махӕн нӕ бон у нӕ ахуыргӕнинӕгтӕй сӕрыстыр уӕвын, кӕцытӕ уӕлахиздзӕуттӕ свӕййынц алыхуызон ӕхсӕнадӕмон олимпиадӕтӕ ӕмӕ фестивалты. Афтӕ ма нӕ рауагъдонтӕй дӕр, кӕцытӕ ахуыр кӕнынц республикӕйы ӕдде ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕвдисынц аккагӕй. Вторая школа всегда славилась своими успехами, и вы достойно поддерживаете это имя. И я абсолютно уверена, что 85 лет или 185 лет, вот так же с уважением, так же с преклонением перед вами люди будут говорить о второй гвардейской. Министр ахуыргӕнджытӕн загъта фидар удыгъӕды, быхсынады, стыр ӕнтысты ӕмӕ ма иууыл сӕйрагдӕр та сӕ архайдӕй райгонд чи уа, ахӕм ахуыргӕнинӕгтӕ сын цы уа, ахӕм фӕндиӕгтӕ. Знаком «Почетный работник общего образования» награждается Кутолова Светлана Графовна. Светлана Графовна, с любовью и уважением. Четхъуты Регина, Гӕззаты Еленӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд. Абон. Сӕ бакӕнгӕ куыст ӕмӕ дарддӕры перспективӕтӕ. Мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь абон журналисттӕн лӕмбынӕг ӕрдзырдта азы дӕргъы цы приоритетондӕр фӕдыздӕхӕнты куыстой, уый фӕдыл. Министр банысан кодта, хицӕн мадзӕлтты фӕстиуӕгӕн иумиагӕй нӕ республикӕйы уавӕр кӕй у стабилон. Наниты Игорь ма дзуаппытӕ радта массон информацийы фӕрӕзты минӕвӕртты фарстытӕн. Се хсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ дӕр. Министрады разлӕууӕг хӕстӕ иууылдӕр ӕххӕст ӕрцыдысты, банысан кодта Наниты Игорь. Мидхъуыддӕгты министр пресс-конференцийы рӕстӕджы хатдзӕгтӕ сарӕзта азы бакӕнгӕ куыстӕн. Банысан кодта, зӕгъгӕ, оперативон службӕйы архайды нысан уыд Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгты бахъахъхъӕнын. Мидхъуыддӕгты министрад республикӕйы иннӕ барадхъахъхъӕнӕг органтимӕ иумӕ афӕдзы дӕргъы активонӕй куыстой фыдракӕндтӕ фӕкъаддӕр кӕныныл. Райсгӕ мадзӕлтты фӕстиуӕгӕн бантыст республикӕйы стабилон уавӕр бахъахъхъӕнын ӕмӕ ма бирӕ фӕдыздӕхӕнты оперативон службӕйы архайд фӕхуыздӕр кӕнын. 139 преступлений, из них 110 раскрыто. А в прошлом году было зарегистрировано 173 преступления. Было раскрыто 128. Исходя из этого, следует отметить, что наблюдается значительный спад преступлений. В основном снижение наблюдается по таким видам преступлений, как убийство, кража, грабеж, нанесение тяжких телесных повреждений, мошенничество, похищение человека, государственная измена. Наниты Игорь ма радзырдта фӕндагон транспортон ӕмӕ фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрд фехалыны цаутӕ кӕй фӕкъаддӕр сты, уый фӕдыл. Стабилон у ӕнӕзакъонӕй наркотикон буӕрттӕй пайда кӕнынимӕ баст фыдракӕндты нымӕц дӕр, банысан кодта Наниты Игорь. Ӕнӕзакъонӕй наркотикон буарадтӕй пайда кӕнынимӕ цӕстдарды управлени рабӕрӕг кодта 20 фӕткхалӕн цауы, уыдонӕй 17 раргом ӕрцыдысты. Управленийы кусджытӕ уагътой профилактикон мадзӕлттӕ дӕр, сӕ нысан уыд наркотикон буарад кӕм ис, ахӕм кӕрдӕджытӕ зайын кӕныны хъуыддаг скуынӕг кӕнын, наркотикон буарадтӕ кӕм ис, ахӕм хостӕ ласын ӕмӕ сӕ хъахъхъӕныны фӕдыл дзургӕйӕ банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, фӕткхалджытӕ конд ӕрцӕуынц уголовон ӕмӕ административон бӕрндзинадмӕ. Возбуждено 20 уголовных дел в отношении тех лиц, которые незаконно ввозят и распространяют наркотические вещества. Каждый из этих граждан несет и понесет наказание в рамках закона. Также порядка 90 граждан нашей республики были подвергнуты различным видам наказания. Это уголовное наказание, это административное наказание, это штрафы, это аресты. Ацы аз мидхъуыддӕгты министрады автопарк фӕфылдӕр ног автомашинӕтӕй. Министр куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ацы хъуыддаг бандӕвта министрады кусджыты оперативондзинадыл. Наниты Игорь ӕрдзырдта ӕхсӕнадӕмон ӕмкуысткӕнынады темӕйы фӕдыл дӕр. Уӕлдайдӕр та ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, ацы аз сӕрды бафыст кӕй ӕрцыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕты мидхъуыддӕгты министрады ӕхсӕн ӕмкуысткӕнынад ӕмӕ барадон ӕххуысы фӕдыл бадзырд. Куыст цӕуы дывӕрсон бастдзинӕдтӕ рауӕрӕх кӕныныл. Министр куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрадӕн ацы фӕдыздӕхӕны ис фӕлтӕрддзинад. Ӕнтыстджынӕй ахӕссы Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы мидхъуыддӕгты министрадты хсӕн ӕмкуысткӕнынады фӕдыл бадзырд. Это соглашение работает как живой организм. В рамках этого соглашения, благодаря вот этому подписанному соглашению, сегодня сотрудники Министерства внутренних дел получают хорошую, достойную зарплату, повышается материально-техническое обеспечение, получаем автотранспорт, вещевое имущество, вооружение. Даже семьи погибших сотрудников, благодаря вот помощи и подписанному соглашению, получили единовременные пособия, денежные компенсации, которые они ждали с 2012 года. Уымӕй уӕлдай ма Уӕрӕсейы Федерациимӕ бадзырдты фӕстиуӕгӕн махӕн нӕ бон у нӕ цӕттӕдзинады системӕ фӕхуыздӕр кӕнын, кусджытӕ бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ сын сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Ацы аз Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады уӕлдӕр ахуырадон уагдӕттӕм ахуырмӕ ӕрвыст ӕрцыд 20 адӕймаджы. Кобозты Агуындӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд. Абон. Нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цауты фӕдыл ног хабӕрттӕ ирон ӕвзагыл, кӕд ӕй ирон ӕвзаг рахонӕн ис, уӕд. Ахӕм проекттӕ фӕзынд Гуырдзыстоны хицӕн къаналтӕ ӕмӕ сайттыл. Ӕвӕццӕгӕн, нӕ сыхӕгты ныфс ис, ахӕм хуызы уыдон кӕй бандавдзысты куыд Хуссар Ирыстоны, афтӕ дунейы ӕхсӕнады зондахастыл. Ацы фарсты фӕдыл сӕ хъуыдытӕ нӕ басусӕг кодтой куыд эксперттӕ, афтӕ нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза дӕр. Гуырдзыстоны дзыллон информацион фӕрӕзты информацион политикӕйы активондзинад принципиалон ногдзинӕдтӕй нӕ хицӕн кӕны. Нӕ сыхӕгтӕ та фӕстӕмӕ пайда кӕнынц, бирӕ азты цы ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ мадзӕлттӕй пайда кодтой, уыдонӕй. Информацион фӕрӕзтӕ Гуырдзыстоны фыццаг канал Картлиджи ӕмӕ ма ноджыдӕр къорд сайты ныр ног хабӕрттӕ хъусын кӕнынц ирон ӕвзагыл. Уыцы ӕвзагыл, кӕцыйы нӕ сыхӕгтӕ хӕрзӕрӕджы дӕр ма фӕлвӕрдтой скуынӕг кӕныныл. Сайты сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы Хуссар Ирыстоны темӕмӕ, нӕ республикӕйы политикон ӕмӕ ӕхсӕнадон цардмӕ цы хауы, уыцы фарстытӕм. Афтӕ ма афтӕ хуыйнӕг гуманитарон программӕ хуыздӕр фидӕнмӕ къахдзӕф ӕххӕст кӕныны фарстытӕм дӕр. По-прежнему как бы грузинским пропагандистам им кажется, что если открыть осетиноязычные страницы к грузинским средствам массовой информации или же вести передачи на осетинском языке, то это каким-то образом поможет изменить точку зрения населения Южной Осетии. Но несмотря как бы на очевидную абсурдность как бы подобных методов и неэффективность, тем не менее усилия в этом направлении предпринимаются. Ахӕм ног хабӕртты хуызы уыдон фӕлварынц куыд Хуссар Ирыстоны цӕрджыты, афтӕ дунейы ӕхсӕнады зондахаст ӕмӕ зӕрдӕйы уагыл бандавын. Ну, это как бы один из элементов той информационной войны, той информационной агрессии, которая ведется против Южной Осетии. И именно попытки с помощью методов мягкой силы повлиять на умонастроение, это, конечно же, один из элементов также. Но я думаю, что все, что делается в информационной сфере, там один из адресатов – это представитель международного сообщества, прежде всего западного. То есть им показывают, что Грузия стремится мирным путем как-то урегулировать ситуацию, наладить отношения. То есть они направлены на создание такой красивой картинки, которая должна скрыть такую убогую реальность. Экспертты хъуыдымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны ӕрдӕм ахӕм архайдтытӕ Гуырдзыстоны дзыллон информацион фӕрӕзты рдыгӕй цӕуынц фӕстаг 45 мӕйы. Уыдон иунӕг чысыл фадат дӕр нӕ ауадзынц, цӕмӕй сӕ ӕрмӕджыты фӕрцы нӕ паддзахадӕн ӕппӕрццаг имидж саразой. В рамках как бы всей этой информационной кампании они особое внимание уделяют ситуации вдоль границ Южной Осетии. Все, что там происходит, сразу же становится как бы предметом обсуждения на страницах грузинских СМИ. Более того, достаточно широко также освещается ситуация в приграничных селах. Там пытаются найти оставшихся осетин, которые еще там уцелели, и пытаются преподнести их историю, их сюжет как бы в соответствующем ракурсе, который выгоден как бы грузинской пропаганде. Уымӕй уӕлдай ма Хуссар Ирыстоны ӕрдӕм ныры онг куыд уыд, афтӕ та ныр дӕр активонӕй кусынц гуырдзыстойнаг ӕмӕ ныгуылӕйнаг ӕнӕхицауадон организацийы минӕвӕрттӕ. Уыдон ахӕм куыст кодтой 2000 азы хӕсты размӕ дӕр. Уӕлдайдӕр та ныр сӕ архайд фӕактивондӕр нӕ паддзахадон арӕнмӕ ӕввахс бынӕтты. Среди тех СМИ, которые активно освещают нашу тематику, там есть такие, которые напрямую работают за счет средств, например, фонда Сороса, того же агентства по развитию Соединенных Штатов и некоторых других западных фондов. То есть это целенаправленные проекты, которые направлены на воздействие на население Южной Осетии. То есть такого рода проекты, такого рода СМИ в Грузии также продолжают активно действовать. Уыцы рӕстӕджы та гуырдзыстойнаг пропаганд иттӕг сӕхи нӕ тыхсын кӕнынц, цы ӕрмӕг раттынц, уый гъӕдыл, вӕййы дзы бирӕ грамматикон рӕдыдтытӕ. Ноджы ма ахӕм ныхӕстӕ дӕр, кӕцытӕ ирон ӕвзаджы нӕдӕр сты, кӕд автортӕй бирӕтӕ ирон мыггӕгтимӕ фыссынц, уӕддӕр уымӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ. Дыкъӕдзгуыты нӕ хорз сыхӕгтӕ цахӕмфӕнды мадзӕлттӕй ӕмӕ ӕгъдӕуттӕй куы пайда кӕной, уӕддӕр бирӕ азты практикӕ куыд ӕвдисы, уымӕ гӕсгӕ ахӕм проекттӕ ӕмӕ ӕндӕр мадзӕлттӕ дӕр нӕ ӕндавынц нӕ адӕмыл. Мах нӕ фидӕны фӕндаг раджы равзӕрстам ӕмӕ ацы хъуыдыимӕ раджы уа ӕви ӕрӕгмӕ, уӕддӕр Гуырдзыстоны бахъӕудзӕн разы кӕнын, куыд фӕзӕгъынц, рӕстӕгӕй равдисдзӕн. Гобозтагондӕ Тедеты Роза информацион рауагъд абон. Хатдзӕгтӕ сӕ бакӕнгӕ куыстӕн. Абоны конференцийы экспертон къорд аргъгӕнӕг уыд, 10 азы дӕргъы зонадон кусджытӕ цы куыст бакодтой, уымӕн. Конференцийы президиумы уӕнгты ӕрдыгӕй банысан ӕрцыд зонадон проекттӕ рауӕрӕхдӕр кӕнын ӕмӕ сӕ фарсмӕ балӕууыны нысаниуӕг. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Фӕстаг 10 азы ахуырад ӕмӕ зонады министрад финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кодта зонадон гранттӕн. Конференцийы проектты автортӕ ӕмӕ къухдариуӕггӕнджытӕ бавдыстой сӕ чингуытӕ. Куыстытӕ равзӕрста экспертон къорд, йе сконды сты зонадон кусджытӕ. Конференци уагъд ӕрцыд фыццаг хатт ӕмӕ ныр хатдзӕгтӕ арӕзт ӕрцыдысты 10 азы бакӕнгӕ куыстӕн. Профессор, историон зонӕдты доктор Дзаттиаты Руслан йӕ чиныджы ӕрдзырдта археологи ӕмӕ этнографийы фарстытыл. Археолог цалдӕр азы цы басгӕрстытӕ уагъта, уыдон чиныджы фыст ӕрцыдысты хуымӕтӕг ӕвзагыл. Автор йӕхӕдӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ныридӕгӕн мыхуырмӕ цӕттӕ кӕны ноджыдӕр ма иу чиныг ахӕм номимӕ «Ирон адӕммӕ хӕстон хъуыддаг». Чингуыты авторты ӕхсӕн ис куыд ӕвзонг зонадон кусджытӕ, афтӕ ма цалдӕргай куыстыты автортӕ дӕр. Я являюсь одним из авторов, который тоже продвигает вот свои идеи по поводу состоятельности государства. Я ссылаюсь именно на состоятельность Южной Осетии. Три классических признака государства. Это территория, на которой, ну, находится государство, это население, которое составляет основную функцию государства. И я объединил третий и четвертый пункт, это законно избранная власть. Мӕргъиты Ирбег сахуыр кодта нӕ республикӕйы мӕсгуытӕй фӕндзайы уавӕр, йӕ чиныджы уый ӕрдзырдта сӕ арӕзтады хицӕндзинӕдтыл. Авторы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ фылдӕр амад ӕрцыдысты топпыхосӕй цы ӕхсӕнгӕрзтӕн пайда кодтой, уыдоны фӕзындӕй бирӕ раздӕр. Мыхуыры ма рацыд ноджыдӕр иу монографи историон зонӕдты доктор Дзугаты Къостайы къухдариӕгадӕй. Уый ныридӕгӕн дӕр фенӕн ис чингуытӕ уӕйгӕнӕн дуканиты тӕрхджытыл. Монографийы зонадон бӕлвырдгӕнӕны бындурыл лӕмбынӕгӕй ахуыр цӕуы 1936 азы Ирыстон баиу кӕнын бафӕлварыны хъуыддаг ӕмӕ уыимӕ баст репресситӕ. Почему именно эту работу я решил напомнить вам и представить вашему вниманию? Потому что здесь впервые опубликован чрезвычайно значимый и, конечно, по сути своей трагичный документ. Список репрессированных в Республике Южная Осетия. 397 человек, повторяю еще раз эту цифру, из них 236 осетин. Уымӕй уӕлдай ма зонадон проектты хсӕн ис фӕстаг 10 азы Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр цы социалон афарстытӕ сарӕзтой, уыдон дӕр. Североосетинскими коллегами избрали конкретно тему, посвященную исследованию и картины жизненного пути, и психотравмированности населения. Были получены результаты, которые нужно было еще детальнее проанализировать, и потому нашей группой же ученых была принята совместной группой североосетинские коллеги, которые с нами все эти 10 лет, и мы приняли решение как-то углубить анализ. Конференцийы кӕрон президиумы уӕнгтӕ банысан кодтой зонадон проекттӕ рауӕрӕхдӕр ӕмӕ сӕ фарсмӕ балӕууыны нысаниуӕг. Фидӕнмӕ кӕд цымыдисон проектты нымӕц фӕфылдӕр уа, уӕд сӕ сӕххӕст кӕныны фӕдыл рахицӕнгонд финансон фӕрӕзтӕ дӕр фӕфылдӕр кӕндзысты. Плиты Яна, Устаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Ӕртӕ сызгъӕрин ӕмӕ дыууӕ та бронзӕ майдан. Не мбӕстаг ӕвзонг спортсментӕн дунейы чемпионаты каратэйӕ уыд хорз ӕнтыст. Ам хайад истой спортсментӕ 34 бӕстӕйӕ, уыдон нымӕцы Хуссар Ирыстонӕй дӕр. Не спортсменты ӕрдыгӕй ӕппӕт дӕр арӕзт ӕрцыд, цӕмӕй нӕ бӕстӕйы кад ист ӕрцӕуа бӕрзонд ӕмвӕзадмӕ. Лолоты Артур ӕмӕ Дудайты Донна абон пресс-конференцийы журналисттӕн ӕрдзырдтой сӕ архайды фӕстиуджытыл. Лолоты Артур ӕмӕ Дудайты Донна чемпионаты рамбылдтой сыгъзӕрин майдантӕ. Хуссар Ирыстоны спорты историйы ацы цау у фыццаг. Уӕдон не спортсментӕ ахӕм егъау турниры призертӕ ӕмӕ уӕлахиздзаутӕ никуы систы. Нӕ спортсментӕ рамбылдтой ӕртӕ сыгъзӕрин ӕмӕ дыууӕ бронзӕ майданы. Кӕд бар нӕ лӕвӕрдтой, уӕддӕр спортсментӕ архайдтой Хуссар Ирыстоны тырысайы бын. Чемпионаты хайад истой дунейы 34 бӕстӕйы минӕвӕрттӕ. Ерысты хайад райсыныл не сразы Гуырдзыстон. Каратэйӕ Мӕскуыйы чемпионаты уӕлахиздзаутӕ информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты пресс-центры радзырдтой сыгъзӕрин майдантӕ рамбулын сын куыд бантыст ӕмӕ сӕ дарддӕр фӕндты фӕдыл. Чемпионтӕй сӕхи куыд хатынц ӕмӕ ахӕм ӕнтыст къухты куыд бафтыд, ацы фарстӕн уал фыццаг дзуапп радтой чемпионтӕ сӕхӕдӕг. Я не думала то, что удастся победить, но я надеялась, то, что я получу хороший опыт с этих соревнований. Я до сих пор не верю в то, что я выиграла. Там была сильная. В финале я встретилась с девочкой из сборной России, и мы с ней шли на равных, но в конце, когда была последняя минута, рефери отдал победу мне. Уӕлахиздзауты ерыстӕм бацӕттӕ кодта Хуссар Ирыстоны сгуыхт тренер Хъуылымбегты Мамед. Дудайты Донна та у Киокусин-кан каратэйы федерацийы сӕйраг тренер Созаты Владимиры хъомылгӕнинаг. Ну, у нас еще один чемпион среди взрослых на чемпионате. Это швед Павел. Он сейчас в Ставрополе. Вот сейчас подготовка к Кубку России в Краснодаре будет 13-15 декабря. Ну, вот сейчас мы с понедельника начнем готовиться тоже. Ну, деньги найдем. Найдут деньги, значит, поедем. Нет. Лолоты Артур хӕцыд 72 килограммы уӕзы категорийы. Дудайты Донна та тыхджындӕр разыд 55 килограммы уӕзы категорийы. Ацы къорды сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой 14-15-азон кӕуыл цӕуы, ахӕм спортсментӕ. Хуссар Ирыстонӕй ма ноджыдӕр дыууӕ спортсмены Бестауты Азӕмӕт ӕмӕ Пухаты Алан систы бронзӕйы призертӕ. 64 ӕмӕ 90 килограмм уӕзы категориты. Лолоты Артур, Бестауты Азӕмӕт ӕмӕ Пухаты Алан хӕцыдысты афтӕхуыйнӕг хъахъхъӕнады фӕрӕзтӕ ӕнгом контакты хуызы. Каратэйӕ ахӕм хуызы дунейы чемпионат уагъд ӕрцыд фыццаг хатт. Хатт дзы райстой 1500 спортсмены дунейы 34 бӕстӕйы, уыдон нымӕцы Республикӕ Хуссар Ирыстон Алани дӕр. Мӕхӕдӕг райдтусӕттӕ кӕнын ӕвӕрдтон лӕгӕс ӕмӕ виходы ссорунӕн Коболсев Ромильчи ушелӕгимӕ. Володя Хирги ӕвӕрдта мох лӕнно проблеми кусӕммӕ шаман дӕр фейбӕлдыстӕм стерысты розмӕ куысыдыстӕм уыди бозыдтон, что Володя дӕр уыдам шӕ мох дӕр ма стебо юстӕм шыхъуыдтагы. На выход сорттун ушелӕгимӕ баныхос кодтам, ӕмӕ доступ радта куыд хицӕн хицауад, куыд Хуссар Ирыстон, афтӕ Ирыстон хӕндӕрсӕ мӕджы нӕхи выступать кӕнӕм, то есть. Тедхъоты Регина, Коцты Аида, Тадтаты Зарина, информацион рауагъд «Абон». Банысан кодтой бӕрӕгбоны егъау нысаниуӕг, ӕрдзырдтой районы хъӕздыг историйыл. Знауыры цӕрджытӕ знон уӕрӕх банысан кодтой дыууӕ ахсджиаг бӕрӕгбон. Уый цытӕн ам уагъд цыдысты цытджын ӕмӕ хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ. Ардӕм хуынд ӕрцыд бирӕ адӕм, се хсӕн нӕ исӕн къорд дӕр. Уазджытыл знаурӕгтӕ ӕмбӕлдысты ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ бӕгӕныйы кӕхцимӕ ӕртӕ уӕливыхимӕ. Бӕрӕгбоны цытӕн фысымтӕ ӕмӕ уазджытӕ кӕрӕдзийӕн дзырдтой арфӕйы ныхӕстӕ, цӕмӕй район размӕ цӕуа ӕмӕ дзы цӕрджытӕ та цӕрынӕй бафсӕдой. Мӕнӕ Уастырджи фарсмӕ ӕрбалӕууыдыстӕм, фембӕлдыстӕм мӕ. Куыд дзӕбӕх ӕрбауадыстӕ, афтӕ нӕ хъуыддӕгтӕ дзӕбӕхӕй ауазӕм. Арфӕгонд ут Стыр Хуыцауӕй, арфӕгонд ут мӕнӕ цы бынаты ӕмбӕлӕм Уастырджийӕ. Бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд районы дӕр, мӕнӕ республикӕйы дӕр. Арфӕ кӕнын чысылӕй стырӕй район размӕ цӕуа, ӕнтӕстытӕ йын уӕд. Ӕви чи сӕры, ӕрдон та райгонд уӕд сӕ сӕрдӕй. Хуыцау кӕндӕн. Революционер Айдарты Знауырыл 130 азы сыххӕсты цытӕн хицауад, парламенты уӕнгтӕ, районы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой революционеры цырты размӕ. Уыдон банысан кодтой, зӕгъгӕ, нӕ район хӕссы ахӕм адӕймаджы ном, кӕцы кӕд ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны райгуырд, уӕддӕр йӕ царды снывонд кодта йӕ райгуырӕн бӕстӕйы Хуссар хайӕн. Лӕмбынӕг ын ӕрдзырдтой йӕ цард ӕмӕ хъайтардзинадыл. Бӕрӕгбон нысан кӕныны фӕлгӕтты ма официалон ӕгъдауӕй гом ӕрцыд поселочы центры 1989 азӕй 2000 азмӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнгӕйӕ чи фӕмард, уыцы Уыцы хъайтартӕн цы цырт арӕзт ӕрцыд, уый дӕр. Дыууӕ азы размӕ Знауыры районы администрацийы раздӕры сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Инал иумиаг ӕмбырды фӕндон рахаста, цӕмӕй поселочы арӕзт ӕрцӕуа ахӕм цырт. Ацы хорз хъуыддаг саразынмӕ районы цӕрджытӕ дӕр фӕстӕ нӕ фӕлӕууыдысты. Кӕмӕн куыд йӕ бон уыд, афтӕ баххуыс кодтой. Алы адӕймаг дӕр йӕ хӕсыл банымадта ӕмӕ барвӕндӕй йӕ хайбавӕрд бахаста цырты арӕзтадмӕ. Цӕрджытӕй иутӕ финансон фӕрӕзтӕй баххуыс кодтой, иннӕтӕ та арӕзтадон ӕрмӕгӕй. Цырты раз кӕстӕр фӕлтӕр бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ сыххӕст кодтой алыхуызон зарджытӕ. Над Знауром реет флаг наш дорогой. В каждой нашей деревушке ты увидишь флаг родной. Флаг Осетии наш окрашен в белый, красный, желтый цвет. Он трепещет в небе ясном, в его прекрасный цвет. Цытджын церемонийы рӕстӕджы организатортӕ арфӕйы ныхӕстӕ загътой уазджытӕн, банысан кодтой, сӕ районы цы дыууӕ бӕрӕгбон нысан кӕнынц, уыдонӕн егъау нысаниуӕг кӕй ис. Уымӕн ӕмӕ районӕн ис хъӕздыг истори ӕмӕ традицитӕ. Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Хуыбиаты Сослан банысан кодта, зӕгъгӕ сӕ районӕй бирӕ зынгӕ адӕм ацыд, кӕцытӕ стыр лӕггӕдтӕ бакодтой сӕ Ирыстонӕн. Желаю нашему району дальнейших успехов и процветания. Хочу поблагодарить нашего президента Анатолия Ильича Бибилова и председателя правительства, руководства республики за оказанную поддержку, а также гостей, которые пришли на наш праздник. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик раарфӕ кодта Знауыры цӕрджытӕн ӕмӕ сын бакодта зӕрдылдарӕн лӕвар дӕр. Фыццаг дӕр мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын нӕ президенты номӕй. Мӕнӕн чидӕриддӕр хъуыды мӕ фадат кӕмӕн нӕ фӕци, залмӕ ӕрбассӕуынӕй, цытджын ӕгъдауӕй бӕрӕг кӕнӕм. Мӕн арфӕ кӕнын иуылдӕр район. Размӕ сӕут, Хуыцауӕй фӕзӕстут. Парчы территорийыл ма сарӕзтой къӕбицтӕ дӕр ӕмӕ дзы районы цӕрджытӕ уазджыты размӕ рахастой сӕхи армӕй конд хӕринӕгтӕ. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъды абон. Ацы ӕрмӕгмӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕсут нӕ информацион рауагъды фӕстӕ. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнын спорты хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы футболон командӕ «Юность» ӕрдӕгфиналмӕ рахызт 2001 азы гуырд спортсменты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты. Командӕйы ӕнтыстмӕ стыр хайбавӕрд бахастой Хуссар Ирыстонӕй рацӕугӕ лӕппутӕ Зӕгъойты Олег, Цыхуырбаты Дэвид ӕмӕ Хуыбиаты Алан. Чемпионат уагъд цӕуы Сочӕйы. Финалы «Юность» фембӕлд Орелы командӕ Русичимӕ. Сӕйраг рӕстӕг фӕцис 0-0 хыгъдӕй. Хъазты фӕстӕ пеналтӕ сӕвгӕйӕ ирон футболон скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ ахызтысты ӕрдӕгфиналмӕ. Ацы ерысты фыццаг бынат цы командӕ бацахса, уымӕн бар уыдзӕн ӕвзӕнгты хсӕн УЕФА-йы къорды ахъазынӕн. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕртынӕм ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад боны авд, ӕхсӕвы 2 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад боны 8, ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 1 градус. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 3 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад боны 8, ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.